Rysait Sgonau Aeron Glas a Lemwn gan Doreen Martin o Glwb Gwawr Cothi a Cangen Abergorlech. Enillodd y gystadleuaeth am Sgoniau yn yr Ŵyl Haf eleni. Llongyfarchiadau iddi, a diolch iddi am rannu ei rysait gyda ni. Cynhwysion ar gyfer 8 sgon. 200 gram neu 8 owns o flawd codi. 25 gram neu 1 owns o lard. 25 gram neu 1 owns o fenyn. 25 gram neu 1 owns o siwgr man. 5 gram neu 1 llwy de o bowdwr codi. 50 i 75 gram neu 2 i 2 owns o aeron glas bach. Croen 3 lemwn wedi ei gratio. 1 wy wedi gymysgu. Tua 50 ml o iogwrt plaen. Dull. Casglwch yr offer a'r cynhwysion at ei gilydd. Urwch hambwrdd pobi. Cynheswch y ffwrn i 200 gradd Celsiws neu farc nwy 6. Rhydyllwch y blawd a'r powdwr codi i mewn i bowlen. Torrwch y menyn a'r lard yn ddarnau a rhwbiwch i mewn i'r blawd nes edrych fel briwsion bara. Ychwanegwch y siwgr, croen lemwn a'r aeron glas a'i cymysgu efo cyllell ffwrdd. Ychwanegwch yr wy a'r iogwrt ychydig ar y tro nes bod y gymysgedd blawd yn dod at ei gilydd i ffurfio toes meddal. Trowch y toes allan wedi ei sgeintio â blawd. Tylinwch y toes yn ysgafn i gael gwared ar craciau. Rholiwch y toes allan i 3 cm o drwch a thorrwch allan y sgonau gyda thorrwr crwst. Gosodwch y sgonau ar yr hambwrdd pobi. Tainellwch ychydig o flawd ar wyneb y sgonau cyn eu pobi am tua 12 i 15 munud. Tynnwch y sgonau o'r ffwrn a'i gosod ar rac oeri.